Bore da, gobeithio bod chi gyd yn iawn. Teri dwi, cydlynydd cynllun cyfeirio ymarfer byw'n iach. Dwi am wneud ymarfer cylchls gan efo chi heddiw, yn defnyddio'r offer sydd gennym ni rownd y tŷ. Felly dwi'n mynd i ddefnyddio caniau bwyd, neu fedrwch chi'n ddefnyddio boteli dŵr. Dwi yn mynd i ddefnyddio'r grisia ac hefyd pwyso corff fy hun, so mwynhewch. Mae yna 3 rhan yn mynd i fod i'r ymarfer yma, sef, da ni yn mynd i gnesu fyny ar y dechrau, wedyn da ni'n mynd i wneud y prif ymarferion, a wedyn oeri lawr ar ei ddiwedd o. Nod yr ymarfer yw gwella cryfder, gwella hyblygrwydd a gwella lefel ffitrwydd. Cyn dechrau yr ymarfer, dwi angen ei siŵr bod gennych chi le diogel, bod gennych chi rhywbeth fedrwch chi afal arno fo i helpu efo'ch balans, a bod gennych chi botol dŵr i wneud siŵr o'ch chi'n cadw chi'n hydrated yn ystod y sesiwn.